Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Idemo da napravimo novi svijet. Create new. Sad, ovdje imamo neke svjetove koji se plaćaju, to neću da kupim. Idemo generate random. Sad, survival. Idemo create zato što bude padala kiša. Da mogu sam isključiti, čitave nećemo koristiti. Infinite, nek se zove tuve preživljavanje i seed ćemo staviti ovakav. Šanse, neće biti seed nikakav. Ali neću staviti nikakav seed. Ajmo play. Čeka se teren. Generating world, building terrain. Building. Evo ga. Kad sam ja... šta je ovo? Znači sve ove stvari nam nisu potrebne. Tako da ćemo ići tu i kucati clear. Sad se trebamo prebaciti na survival. To odradimo. Čekaj. I evo nas na preživljavanju. Sad trebamo da rušimo drveća. Evo ga, ovo rijetko drvo. Srušimo njega. Sad ovdje craftamo wooden planks, craftamo to, postavimo crafting table, napravimo pickaxe, pa napravimo mač, postavimo zombija. Ok, sad idemo dole, da kopamo, malo. Evo ga, prokopao sam. Sve kad sam prokopao, možemo napraviti kameni mač. Treba nam još drveta. To je dovoljno. Stikove, da napravimo to, sekiricu, što sam ima hovi lopata. Ajmo ljubiti ovo, pošto treba će mi za krevet. A još za hranu. Idemo malo još prokopati drveta kako bi napravili sve tuove. Imamo skoro pa taman drveta, osjećamo samo jedan viška. Da, što drveta. Ne drveta, tamo ima. Tu. Idemo napraviti stikove. Sad će se ovo
prvo to, sad je vrijeme za spremanje. Od toga idemo sad pronaći hranu. Sad ćemo trskati, da ne mogu zapraviti, sad ćemo trskati, ćemo ovaj prvo različiti, sad ćemo trskati. Noć tamo. Mi smo još nešto selo. Ok, jesam to nešto roze, ne znam to pomakne. To je razno Pigić. Aha, nije Pigić, nego je krava. Još jedna pikrava. Ono je kripto. BAM! Ok, smo kože. Dva komada kože. Jako malo kože. Idemo dalje. Nešto plavo tako. Ništa ne bude. I tam pigjak. Tamo Pigića. Evo ga, Pigića ćemo da ubijemo. Idemo još samo na ovaj da počupamo ovu ovcu i onda kad smo počupali tu ovcu, ljudi, ako vam se svidjela epizoda, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!